ሰላም ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ ቻነል ሰላም ገዛና፣ እንቋዕ ደሓን መጻኹም። ሎማዓንቲ ንሪኦ ብዙሓት ምሉእ ሓሳባት ክንርኢ ኢና። ቅድሚኡ ናብዚ ቻነል ሓደሽቲ ሰባት እንተሊኹም ላይክን ሳብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብና ይኹኑ። ናይ ዝሓለፈ ቪድዮ ንኽትርእዩ ትደልዩ ሰባት ከኣ ኣብዚ ቻነል ኣቲኹም ናይ ዝሓለፈ ክትመሃሩ ትኽእሉ ኢኹም። እምበኣር ናብቲ ሎማዓንቲ ዘምጻእኩልኩም ናብኡ ከብለኩም። ኦኬ፣ እምበኣር ትምህርትና ክንጅምር ኢና። Nummer 1, hoeveel dagen in de week werk je? Hoeveel dagen in de week werk je? ኣብ ሰሙን ክንደይ መዓልቲ ኢኻ ትሰርሕ እዩ ዝብሎ ዘሎ። Hoeveel dagen in de week werk je? Hoeveel dagen in de week werk je? ኣብ ሰሙን ክንደይ መዓልቲ ትሰርሕ? ኣብ ሰሙን ክንደይ መዓልቲ ትሰርሕ? Hoeveel dagen in de week werk je? ኣብ ሰሙን ክንደይ መዓልቲ ትሰርሕ? Nummer 2, hoeveel jaar heb je gewerkt? Hoeveel jaar heb je gewerkt? ክንደይ ዓመት ሰሪሕኻ? ክንደይ ዓመት ሰሪሕኻ? Hoeveel jaar heb je gewerkt? Hoeveel jaar heb je gewerkt? ክንደይ ዓመት ሰሪሕኻ? ክንደይ ዓመት ሰሪሕኻ? Nummer 3, hoeveel krijg je per week betaald? Hoeveel krijg je per week betaald? ኣብ ሰሙን ክንደይ ትኽፈል? ኣብ ሰሙን ክንደይ ትኽፈል? Hoeveel krijg je per week betaald? ኣብ ሰሙን ክንደይ ትኽፈል? ኣብ ሰሙን ክንደይ ትኽፈል? Nummer 1, hoeveel dagen in de week werk je? Nummer 2, hoeveel jaar heb je gewerkt? Nummer 3, hoeveel krijg je per week betaald? ኣብ ሰሙን ክንደይ መዓልቲ ትሰርሕ? ክንደይ መዓልቲ ሰሪሕካ? ኣብ ሰሙን ክንደይ ትኽፈል? ንኽድ ንቐጽል። Nummer 1, hoe ben je hier gekomen? Hoe ben je hier gekomen? ብኸመይ ናብዚ መጺኻ? ብኸመይ ናብዚ መጺኻ? Hoe ben je hier gekomen? ብኸመይ ናብዚ መጺኻ? Hoe ben je hier gekomen? ብኸመይ ናብዚ መጺኻ? ኦኬ፣ ቁጽሪ 2 ንርአ። In welk land ben je geboren? In welk land ben je geboren? ኣበየናይ ሃገር ኢኻ ተወሊድካ? ኣበየናይ ሃገር ኢኻ ተወሊድካ? In welk land ben je geboren? ኣበየናይ ሃገር ኢኻ ተወሊድካ? In welk land ben je geboren? ኣበየናይ ሃገር ኢኻ ተወሊድካ? ናብ ቁጽሪ 3 ንስገር። Met hoeveel mensen werk jij? Met hoeveel mensen werk jij? ምስ ክንደይ ሰባት ትሰርሕ? ምስ ክንደይ ሰባት ትሰርሕ? Met hoeveel mensen werk jij? ምስ ክንደይ ሰባት ትሰርሕ? Hoe ben je hier gekomen? In welk land ben je geboren? Met hoeveel mensen werk jij? ብኸመይ ናብዚ መጺኻ? ኣበየናይ ሃገር ኢኻ ተወሊድካ? ምስ ክንደይ ሰባት ትሰርሕ? ኢልና ሓቲትና ኣለና። ናብ ካልእ ንስገር። ቁጽሪ 1 እንታይ እዩ ዝብለና ዘሎ? Hoeveel kinderen heb jij? Hoeveel kinderen heb jij? ክንደይ ቆልዑ ኣለውኻ? ክንደይ ቆልዑ ኣለውኻ? Hoeveel kinderen heb jij? ክንደይ ቆልዑ ኣለውኻ? ክንደይ ቆልዑ ኣለውኻ? Hoeveel kinderen heb jij? ቁጽሪ 2፣ hoeveel talen spreek je? Hoeveel talen spreek je? ክንደይ ቋንቋታት ትዛረብ? ክንደይ ቋንቋታት ትዛረብ? Hoeveel talen spreek je? ክንደይ ቋንቋታት ትዛረብ? ቁጽሪ 3፣ waar woont u? Waar woont u? ኣበይ ኢኻ ትነብር? ኣበይ ኢኻ ትነብር? Waar woont u? ኣበይ ኢኻ ትነብር? እዚ ብዕድመ ንዝዓበየና ንዓብዪ ሰባት ኢና ንጥቀመሉ። Waar woont u? Waar woont u? ኣበይ ኢኻ ትነብር? Hoeveel kinderen heb jij? Hoeveel talen spreek je? Waar woont u? ክንደይ ቆልዑ ኣለውኻ? ክንደይ ቋንቋታት ትዛረብ? ኣበይ ኢኻ ትነብር? ንኻባና ዝዓቢ ሰብ ኣበይ ኢኻ ትነብር? Waar woont u ኢና ንብል። ንእሽተይ ወይ ንመዘናና ኸዓ waar woon je ኢና ንብል። ኦኬ፣ ናብ ካልእ እንዳሰገርና ኢና። ቁጽሪ 1፣ waar doe je boodschappen? Waar doe je boodschappen? ዕዳጋኻ ኣበይ ኢኻ ትገብር? ዕዳጋኻ ኣበይ ኢኻ ትገብር? Waar doe je boodschappen? ዕዳጋኻ ኣበይ ኢኻ ትገብር? ዕዳጋኻ ክብል ከሎ ኣስቤዛ፣ ገለ ዝኾነ ንብረት ትገዝኣሉ ኣስቤዛ ገለ፣ ንሱስ ኣስቤዛስ ኣበይ ኢኻ ትገዝእ እዩ ዝብሎ ዘሎ። Waar doe je boodschappen? Waar doe je boodschappen? ዕዳጋኻ ኣበይ ኢኻ ትገብር? ዕዳጋኻ ኣበይ ኢኻ ትገብር? Waar doe je boodschappen? ቁጽሪ 2። Waar heb je Nederlands geleerd? Waar heb je Nederlands geleerd? ቋንቋ ሆላንዲ ኣበይ ተማሂርካ? ቋንቋ ሆላንዲ ኣበይ ተማሂርካ? Waar heb je Nederlands geleerd? ቋንቋ ሆላንዲ ኣበይ ኢኻ ተማሂርካ? Waar heb je Nederlands geleerd? ቁጽሪ 3። Welke land is het beste? Welke land is het beste? ኣየነይቲ ሃገር እያ እታ ዝበለጸት? ኣየነይቲ ሃገር እያ እታ ዝበለጸት? Welke land is het beste? ኣየነይቲ ሃገር እያ እታ ዝበለጸት ኢሉ ይሓተካ ኣሎ። Waar doe je boodschappen? Waar heb je Nederlands geleerd? Welke land is het beste? ዕዳጋኻ ኣበይ ኢኻ ትገብር? ቋንቋ ሆላንዲ ኣበይ ተማሂርካ? ኣየነይቲ ሃገር እያ እታ ዝበለጸት ኢልና ሓቲትና። ንኸይድ ንስገር። ቁጽሪ 1 እንታይ እዩ ዝብለና ዘሎ? Waar wonen jullie? Waar wonen jullie? ኣበይ ኢኹም ትነብሩ? ኣበይ ኢኹም ትነብሩ? Waar wonen jullie? እዚ ንብዙሓት ኢና ንሓትት ዘለና። Waar wonen jullie? ኣበይ ኢኹም ትነብሩ ኢልና ንሓቶም ኣለና ንብዙሓት። Waar wonen jullie? ቁጽሪ 2። Waar woont hij? Waar woont hij? ቁጽሪ 2። Waar woont hij? ንሱ ኣበይ እዩ ዝነብር? ንሱ ኣበይ እዩ ዝነብር? Waar woont hij? ንሱ ኣበይ እዩ ዝነብር? Waar woont hij? ቁጽሪ 3። Waar woont zij? Waar woont zij? ቁጽሪ 3። Waar woont zij? ንሳ ኣበይ እያ ትነብር? ንሳ ኣበይ እያ ትነብር? Waar woont zij? ቁጽሪ 4። Waar wonen wij? Waar wonen wij? ንሕና ኣበይ ኢና ንነብር? ንሕና ኣበይ ኢና ንነብር? Waar wonen jullie? Waar woont hij? Waar woont zij? Waar wonen wij? ኣበይ ኢኹም ትነብሩ? ንሱ ኣበይ እዩ ዝነብር? ንሳ ኣበይ እያ ትነብር? ንሕና ኣበይ ኢና ንነብር ኢልና ንሓታ ኣለና። Waar wonen jullie? Waar woont hij? Waar woont zij? Waar wonen wij? ንኺድ ንስገር። ቁጽሪ 1። Wie ben je? Wie ben je? መን ኢኻ ንስኻ? መን ኢኻ ንስኻ? Wie ben je? ቁጽሪ 2። Wie is hij? Wie is hij? Wie is hij? መን እዩ ንሱ? መን እዩ ንሱ? Wie is hij? ቁጽሪ 3። Wie is zij? Wie is zij? ቁጽሪ 3። Wie is zij? መን እያ ንሳ? ቁጽሪ 4። Wie zijn jullie? Wie zijn jullie? መን ኢኹም ንስኻትኩም? መን ኢኹም ንስኻትኩም? Wie zijn jullie? Wie zijn jullie? ቁጽሪ 5። Wie zijn zij? Wie zijn zij? መን እዮም ንሳቶም? መን እዮም ንሳቶም? Wie zijn zij? ቁጽሪ 6። Wie zijn wij? Wie zijn wij? ንሕና መን ኢና ኢልና። ኣብዚኣ ኣብዘን ታሕቲ ትሪእወን ዘለኹም ን ik እንታይ ይምልከት፣ ን hij እንታይ ይምልከት፣ ን zij እንታይ ይምልከት፣ ን jullie እንታይ ይምልከት፣ ን wij እንታይ ይምልከት፣ ን zij እንታይ ይምልከት። እዞም ኩሎም ኢልናስ እንታይ ይስዕብ ኣብዚ ንህለዉ? Ik ኢልና ik ben ኢና ንብል፣ hij ኢልና hij is፣ zij ኢልና zij is፣ jullie ኢልና jullie zijn፣ wij ኢልና wij zijn፣ zij ኢልና zij zijn ኢና ንብል። ኣብዚ እንታይ ንብል ኣለና ማለት እዩ? Ik ben እንተልካ ኣነ ከምዚ እየ ኢልካ ክትገልጽ ከለኻ ንመግለጺ እዩ ማለት እዩ። Hij is ኢልና ንገልጽ፣ zij is ኢልና ንገልጽ፣ jullie zijn ኢልና ንገልጽ፣ wij zijn ኢልና ንገልጽ፣ zij zijn ኢልና ኸዓ ንገልጽ ማለት እዩ። ናይ ሎማዓንቲ ትሕዝቶና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ንቐጻሊ መደብ ክሳብ ንራኸብ ላይክን ሳብስክራይብን ኣይትሕመቑ ክብለኩም ዝኽእል። ሳብስክራይብ ገርኩም ነዛ ቻነል ክትዕብዋ ይምህፀነኩም። ላይክ ገርኩም ከዓ እዚ ቪድዮ እዚ ናብ ካልእ ኣሕዋትና ንክበፅሕ ላይክ ግበሩ ክብለኩም ፈቱ። ናብ ቀጻሊ መደብ ክሳብ ንራኸብ ኣይሳለና። ሰሰናዩ።